Instituisaun Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, selebra loron Santo António ho misa agradesimentu. Atividade misa selebrasaun loron Santo António ne'e realiza iha Kapela Aimeti Laran Fomento 2, sesta-feira loron 9 fulan Juñu tinan ne'e. Komisáriu Henrique da Costa hateten, Santo António hanesan servidór ida durante iha ninia moris, tanba ne'e nafatin husu ba membru sira atu banati tuir Santo António ninia hanorin, oinsá mak bele sai servidór ho loloos. Hatene katak PNTL foti Santo António hanesan mahin ba instituisaun PNTL. Hatene katak Santo António sai hanesan servidór. Tanba ne'e nafatin husu ba ita-nia membru sira hotu, banati tuir manorin ne'ebé maka Santo António hato'o hela, i nafatin impoin regras, la'ós katak dehan ita sai servidór, maibé ita halo buat hotu tuir ita-nia hakarak, lae. Nafatin lei ne'ebé maka iha, ita uza ida-ne'e sai hanesan legalidade ba iha asaun ita-nian hotu. Entretantu, padre selebrante misa agradesimentu ba loron Santo António nian, Micael Perue, OFM, iha ninia omilia, husu ba membru PNTL atu hala'o servisu loroloron nian hanesan Santo António husi Pádua, ne'ebé sempre fó prioridade ba pás, no mós halo hahalok di'ak. Negara ini, Timor Leste, menjalani panggilannya seperti Santo Antonius dari Padua yang selalu mengusahakan perdamaian, selalu mendahulukan kebaikan dalam menjaga dan melindungi masyarakat di negeri ini. Lalu yang kedua, seperti Santo Antonius juga mencintai semua orang dan mencintai alam, maka saya berharap bahwa bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudari polisi di negara Timor Leste ini menjadi garda terdepan, mendorong masyarakat untuk merawat ibu bumi di bumi Lorosa'e ini. Partisipa iha misa ne'e mak membru polísia sira iha Komandu Munisípiu Dili, Unidade Polísia Marítima no padre sira. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.